Dushmanlarning eng katta xatosi meni xatolarim oldi bir teng bor, mendaqa xato qila olmaydilar. Nima deyapsan sen? Meni xatoim oldi, tushundingmi? Deganak naglik. Qanaqa gaplar? Assalomu alaykum. Biz ijtimoiy so'rovnoma o'tkazamiz. Этот жизнь как как малина, как сахар. Жизнь хорошая. Жена виновата или муж виноват? Так. Gallo Cristal, el chanton maillon. Mistal. Gallo Cristal, il chanton maillon. Mistal, fil maillon. Touch the tack. Gallo Cristal, il chanton maillon. Ha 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 ha